Нумай вӑхӑта тӑсӑлакан чатӑр фестивалӗ. Ҫапла каламалла пуль яш-кӗрӗме пӗрлештерекен ҫамрӑксен хули пирки. Кӑҫалхипе 10-мӗш хут вӑл чи хастаррисемпе пуҫаруллисене хӑй тавра пухать. «Атӑл ҫинчи телей» ятпа иртекен форум кашни кун тӗлӗнмеллипе тата интереслипе асра юлмалла. Форумра студентсене ҫеҫ мар, шкул ачисене те, тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансене те курма пулать. Чатӑрсенче пурӑнакансем кашни ир хӑш вӗрентӳ лапамне каяс пирки шухӑшлаҫҫӗ. Вӗсем вара чӑн та суйламалӑх пур, 6 таранах. Е пусламҫӑ, тавралӑх аталанӑвӗ, шкул ачисен юхӑмӗ тата ытти те. Кунта республикӑри ҫеҫ мар, Раҫҫейри паллӑ ҫынсемпе те курса калаҫма май пур. Пушӑ вӑхӑтра вара кимӗсемпе ярӑнма, тусене парӑнтарма пулать. Ташлама юратакансем хусканусене кам хитререх тӑвассипе те тупӑшаҫҫӗ. Вӗсене ҫумӑр та, сивӗ те хӑратмасть. Канашри педагогика колледжӗнчи ӑс пухакан Ксения Никитина фестивале килнӗшӗн питӗ савӑннӑ. Я не жалею, что я приехала. Ҫакӑнта хутшӑннӑшӑн пӗрре те ӳкӗнместӗп. Форум пулмасан Александр Носик актерпа тата Пӗрремӗш каналӑн тӗрлӗ кӑларӑм ертӳҫипе Максим Шурфутдиновпа тата ӑҫта тӗл пулӑттӑм-ха эпӗ. Хам валли юлташ та нумай тупрӑм. Актера ҫамрӑксен хулине хутшӑнакансем ташласа кӗтсе илчӗҫ. Александр пухӑннисене пурнӑҫа йӗркелемелли вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштарчӗ. Ҫын умӗнче хӑвна мӗнле тытмалли ҫинчен чарӑнса тӑчӗ. 2 сехет таранах пулчӗ вӗсемпе Мухтар таврӑнни, спецназ тата ытти нумай кинора вылянӑ актер. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Назад, да, никто не мог.